A sinistra. Primo palo. Primo palo. Serio, serio, non farlo. Dai, via, via, va, via. Vai, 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 vai. Soto! Soto! Ho aspettato, Dio buono. Vai, Carra! Bella! Toco! Gol, ce l'hai, eh? Vai, Jürgen, vai, Jürgen! Vai, bella, bella, bella. Vai, vai. Vai, vai, vai. Dio. Vamos, va! Bravo, Jürgen! Forza, uomo! Dai! Vieni, Gianmarco, vieni, rientra! Bravo! Bravo, Jürgen! Tegna, tegna! Tegna! Bravo! Tienla, tienla, Omar, tienla! Adeso te la faso vedere, Elia. Tegna, tegna, Cato! Sali, Manuel! Che amici. No. Ma no, no. Elia! In quatro! Vai sulla fascia. Bravo, bravo steso, dai Gianmarco. Chi è là? Vai sulla bandierina.